Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaniyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 44 Shloka 4. Katham asya kathamasya kathamasya nama kurve sahasra namnah hi ananta namnah va sahasra namnah hi ananta namnah va sahasra namno hyananta namno va sahasra namno hyananta namno va sahasra namno hyananta namno va kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi iti nunam gargamunihi chakre tava nama nama rahasi vibho iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam gargamunihi chakre tava nama rahasi vibho kathamasya nama kurve sahasra namno hyananta namno va iti nunam garbhamunihi chakre tava nama rahasi vibho